أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين محترم ناظرین سامعین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ અહેલ બૈત અલૈહિસ્સલામનો ઇતિહાસ પ્રોગ્રામમાં આપ સૌ લોકોનું સ્વાગત છે. ગયા વખતે આપણે ઇતિહાસના બારામાં સાધન વાત કરી રહ્યા હતા કે ઇતિહાસ જે છે, હિસ્ટ્રી એ દરેક વસ્તુમાં હોય છે. દેશની હિસ્ટ્રી હોય છે, માણસોનો ઇતિહાસ હોય છે, જે શોધો થાય છે, ઇન્વેન્શન થાય છે એની હિસ્ટ્રી હોય છે, મહાન લોકોનો પણ ઇતિહાસ હોય છે. અને એવી જ રીતે અહેલે બૈત અલૈહિસ્સલામનો અને ઇસ્લામનો પણ ઇતિહાસ છે. મુસલમાનોને માટે ઇસ્લામનો ઇતિહાસ જાણવું, સમજવું એકદમ જરૂરી છે. અને તેમાં પણ ખાસ કરીને અહેલે બૈત અલૈહિસ્સલામનું, કારણ કે અહેલે બૈત અલૈહિસ્સલામ એ વ્યક્તિઓનું નામ છે કે જેના બારામાં પરવરદિગાર આલમ કુરાને પાકની અંદર તેઓનો અનેક જગ્યાએ ઉલ્લેખ કરેલ છે. અને પૈગંબરે ખુદા સૈયદુલ મુરસલીન, ખાતિમુન નબીયીન, અશરફુલ મુરસલીન હઝરત મુહમ્મદ મુસ્તફા સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમ દુનિયાથી જતા જતા મુસલમાનોને ભારપૂર્વક નસીહત અને વસિયત કરતા ગયા કે હું તમારી દરમિયાન બે મહાન વસ્તુઓ મૂકીને જાઉં છું. જ્યાં સુધી તમે આ બંને વસ્તુઓને મજબૂતીની સાથે જાળી રાખશો ત્યાં સુધી તમે હરગીઝ ગુમરાહ નહીં થાઓ, તમે કદી પણ ભટકી નહીં જાઓ. એક છે અલ્લાહની કિતાબ કુરાને પાક અને બીજું છે મારી અહેલે બૈત. તો સવાલ એ છે કે કુરાન તો આપણે સમજ્યા કે ભાઈ અલ્લાહની કિતાબ છે, અલ્લાહના કલામ છે, એમાં કોઈ શક નથી કે તેની અંદર આમ ઇન્સાનોને માટે અને ખાસ કરીને મુસલમાનોને માટે હિદાયત છે. પણ અહેલે બૈત છે કોણ? અફસોસની વાત એ છે કે ઘણા એવા મુસલમાનો છે કે જે લોકો શાયદ અહેલે બૈતનું નામ પણ નહીં સાંભળ્યા હોય, અને અગર સાંભળ્યા પણ હશે તો આ અહેલે બૈત રસૂલ પૈગંબરનું ઘરાનું છે કોણ, એની અંદર કઈ કઈ વ્યક્તિઓનું શુમાર થાય છે તેની પણ તેઓને કાંઈ ખાસ ખબર નથી. આ પ્રોગ્રામ અહેલે બૈતનું ઇતિહાસના વસીલાથી અને ઝરિયાથી આપણી એ કોશિશ રહી છે કે આપણે લોકોને અહેલે બૈતના ઇતિહાસના ઝરિયાથી અહેલે બૈતની ઓળખાણ કરાવીએ. હંમેશની જેમ આજે પણ સ્ટુડિયોમાં આપણા ખાસ મહેમાન મૌલાના મુખ્તાર અબ્બાસ સાહેબ હાજર છે અને હું તેઓનું સ્વાગત કરવા ચાહીશ. સલામુન અલૈકુમ મૌલાના સાહેબ. वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुह. સૌથી પહેલે તો જી બોલો ફરમાવો. સૌથી પહેલે તો હું તમારો ઘણો જ આભારી છું કે તમે ફરી એકવાર તમારો કિંમતી સમય કાઢી અને સ્ટુડિયોમાં હાજર થયા છો. પાક પરવરદિગાર આલમ બ્યાકે મોહમ્મદ આલે મોહમ્મદ બ્યાકે અહેલે બૈત અથાર તમને દુનિયા અને આખિરતની કામયાબી અને સફળતા નસીબ ફરમાવે. તો આજના પ્રોગ્રામના હવાલાથી તમે તમારા વિચારો દર્શાવવા માટે આગાઝ કરી ફરમાવશો. બિસ્મિલ્લાહ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين.
સૌપ્રથમ આપની સેવામાં અને તમામ જોવાવાળા અને સાંભળવાવાળા લોકોની સેવામાં સલામુન અલૈકુમ. વાલેકુમ સલામ વરહમતુલ્લાહ. આપનો પણ આભારી છું કે આપે એક ખાસ પ્રોગ્રામ કે જેમાં આપણે ઘણી બધું ઇન્શાઅલ્લાહ વાતો કરવાના છીએ, કે તમારી પણ એમાં કોશિશ છે અને આપણે ઉમ્મીદ રાખીએ છીએ કે જે લોકો અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામના બારામાં ઘણી બધી વાતો જાણતા નથી, આ પ્રોગ્રામના વસીલાથી એ લોકોને ઘણું બધું અહેલે બેતના બારામાં જાણવાનું મળશે. અને બીજા પણ લોકો છે કે જે અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામને જાણે છે, પણ એ લોકોના માઇન્ડમાં, એ લોકોના દિલોમાં ઘણી બધી શંકાઓ છે, ઘણા બધા સવાલો છે અહેલે બેતને લાગતા વળગતા, અને જવાબ એ લોકોને મળતા નથી. તો આપણે કોશિશ કરશું કે આ પ્રોગ્રામ થકી આપણે એ શંકાઓને આપણે દૂર કરીએ, અને જે સવાલો ઉત્પન્ન થાય છે એ સવાલોને આપણે અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામના બારામાં આપણે એનો એક સરળ અને એવો જવાબ કે જે થોડાક પણ ભણેલા હોય, થોડાક પણ સમજુ હોય તો એ પણ સમજી શકે. ઇન્શાઅલ્લાહ આપણી કોશિશ એ છે. આજે જે આપણે પ્રોગ્રામના બારામાં આપણે કરવા ચાહીએ છીએ, તો આ પ્રોગ્રામનું નામ છે અહેલે બેત અલૈહિસ્સલામનો ઇતિહાસ. હવે અહેલે બેત અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામનો ઇતિહાસ તો આપણે આની પહેલા જે આપણે પ્રોગ્રામ કર્યા હતા એમાં આપણે વાત કરી હતી કે અહેલે બેત કોણ છે. એમાં અમુક આપણે વાતો કરી હતી કે અહેલે બેત, ખાસ કરીને અહેલે બેત એ લોકો છે જેના બારામાં અલ્લાહ સુબ્હાનહુ વ તઆલાએ કુરાને મજીદમાં ઝમાનત આપી છે, ગેરંટી આપી છે કે તેઓ પવિત્ર હતા, પવિત્ર છે અને હંમેશા પવિત્ર રહેવાના છે. કોઈ પણ જાતની ગંદકી, કોઈ પણ જાતની નજાસત, એ પછી જાહેરમાં હોય કે એ લોકોના બાતિનની નજાસત હોય. બાતિનની નજાસત મતલબ શું છે? કુફર છે, નિફાક છે, સાથે સાથે શિર્ક છે, અથવા હસદ છે. જેટલી પણ બીમારીઓ અને ખરાબીઓ એક આમ ઇન્સાનમાં કે જે અલ્લાહને ઓળખતો નથી એમાં, એના નફ્સમાં હોય છે, એ તમામની તમામ ખરાબીઓથી અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ દૂર છે. એટલે શું એનો મતલબ છે? એનો મતલબ છે કે અહેલે બેતે કદી શિર્ક નથી કર્યું, અહેલે બેતે કદી અલ્લાહની નાફરમાની નથી કરી, અહેલે બેતે કદી કોઈથી હસદ નથી કર્યું, અહેલે બેતે કદી કોઈથી પણ ખોટી દુશ્મની નથી કરી. અહીંયા લફ્ઝ જે હું કહું છું, ખોટી દુશ્મની, સાચી દુશ્મની હોય છે, ખોટી દુશ્મની હોય છે. ખોટી દુશ્મની શું હોય છે? જે અલ્લાહ માટે નથી હોતી, આપણી જે ખ્વાહિશો છે, આપણો જે નફ્સ છે, એના માટે આપણે જો દુશ્મની કરીએ તો ખોટી દુશ્મની છે. પણ જો અલ્લાહ માટે આપણે દુશ્મની કરીએ, અલ્લાહ માટે દુશ્મનીનો મતલબ શું છે? જે અલ્લાહનો દુશ્મન છે એને આપણે દુશ્મન સમજીએ. અલ્લાહનો દુશ્મન શૈતાન છે, અલ્લાહના દુશ્મન બીજા લોકો છે. તો અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ પોતા માટે તો કંઈ કરતા જ નહોતા અને પોતા માટે કંઈ કર્યું જ નથી. દુશ્મની પણ જો કોઈ સાથે કરી છે તો અલ્લાહ માટે કરી છે. તો અહેલે બેતની સૌ કરતા મોટી જે ઓળખાણ છે કે અહેલે બેતનું ઝાહિર અને અહેલે બેતનું બાતિન. અહેલે બેત અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામનું શરીર અને અહેલે બેત અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામનું નફ્સ અને રૂહ જે છે એ હંમેશા પાકીઝા હતું, પાકીઝા છે અને પાકીઝા રહેવાનું છે. એ તો એક અહેલે બેતની ઓળખાણ આપણે આપી હતી કે કુરાનમાં અલ્લાહે જે છે આયત અથીરમાં આ વાત કરી છે, તો અહેલે બેતના બારામાં છે. બીજી આપણે વાત કરી હતી કે અહેલે બેત અતહાર અલૈહિસ્સલામ, અહેલે બેત રસૂલુલ્લાહની ઈ ફેમિલી છે કે જે લોકો સલવાતમાં અલ્લાહના રસૂલની સાથે
શામિલ છે. જ્યારે આપણે રસૂલુલ્લાહ સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમ ઉપર સલવાત આપણે મોકલાવશું તો આપણા માટે જરૂરી છે કે આપણે એ સલવાતમાં રસૂલની જે પાકીઝા આલ છે, જેને અહેલે બેત કહેવાય છે, એમને પણ શામેલ કરીએ. આપણે જેવી રીતે આપણે કરીએ છીએ, આપણે સલવાત પડીએ છીએ, અલ્લાહુમ્મા સલ્લી અલા મુહમ્મદિન વ આલી મુહમ્મદ. ખાલી આપણે રસૂલ ઉપર સલવાત નથી મોકલાવતા, રસૂલ અને આલે રસૂલ. તો એક અહેલે બેતની ઓળખાણ એ પણ છે. અહેલે બેત ઘણી બધી જે કુરાનની આયતો છે, પણ આજે ખાસ આપણે જે વાત કરવા ચાહીએ છીએ કે જે અહેલે બેત અલૈહિસ્સલામના ઇતિહાસની આપણે વાત કરીએ છીએ, તો એ અહેલે બેતના ઇતિહાસને સમજવા માટે જરૂરી છે કે આપણે પહેલાથી વાત કરીએ. જો ફોર ફાધર્સ, અહેલે બેતના વડવાઓ, અહેલે બેતના બાપ દાદાઓ, ફોર ફાધર્સ, એને જો આપણે સમજી જશું તો પછી આપણે અહેલે બેતને સમજવામાં મુશ્કેલ આપણે નહીં પડે. કેમ કે અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામના જે વડવાઓ હતા, ફોર ફાધર્સ હતા, એ કેવા હતા? એમાં એક નામ જે છે ખાસ છે, જ્યાંથી અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામનો સિલસિલો શરૂ થાય છે. અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામનો સિલસિલો કોણ છે? અહેલે બેતે અતહાર અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામનો જે રિશ્તો છે, જે સગપણ છે, જે એ લોકોની સાથે કનેક્શન છે, એ રસૂલુલ્લાહ સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમની સાથે છે. રસૂલુલ્લાહના ફાધર, રસૂલુલ્લાહ સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમના વાલિદ ગિરામી, એમના દાદા, એમના પરદાદા અને એ નસલમાં જેટલા પણ છે. તો આજે આપણે શું વાત કરવા માંગીએ છીએ કે જે સૌ પ્રથમ બુનિયાદ છે રસૂલુલ્લાહ સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમની, આપણે એ પણ સમજવું. એ બુનિયાદ કોણ છે? એ હઝરતે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલામ છે. હઝરતે ઇબ્રાહીમ. તો આપણે જોશું કે હઝરતે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામને અલ્લાહ જે છે આવો મર્તબો અને આવી બલંદી અને આવી ફઝીલત આપી છે. તો જનાબે ઇબ્રાહીમની નસલમાં, જનાબે ઇબ્રાહીમની ઝુર્રિયતમાં, તો જનાબે ઇબ્રાહીમ પછી જે આવશે એ લોકો પણ જે છે મર્તબામાં અને બલંદીમાં જે છે મહાન હોવા જોઈએ. તો આપણે જનાબે ઇબ્રાહીમની વાત કરી છે. જનાબે ઇબ્રાહીમના બારામાં જે બધા મશહૂર છે કે જનાબે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામની વિલાદત એક ઝાલિમ બાદશાહના જમાનામાં થઈ. હવે જે બાદશાહનું નામ નમરૂદ હતું, એ નમરૂદ પેલા આવો ઝાલિમ હતો નહીં. નમરૂદ હંમેશા કોશિશ કરતો હતો કે એની રિયાયાને, એના લોકોને હંમેશા ખુશ રાખે, એ લોકોને સુવિધા આપે. પણ કેમ કે શૈતાન તો હંમેશા જે છે આવી વાતને જોતો હોય છે કે ક્યાં એને મોકો મળે. આપણે ગુજરાતીમાં કહે છે કે જ્યાં પોચું હોય ને ત્યાં આપણે દબાવીએ. તો હવે શૈતાન જ્યાં પોચું જોવે, એટલે શું છે, જ્યાં જોવે કે થોડીક લાલચ છે, જ્યાં જોવે કે થોડીક નફ્સમાં જે ખ્વાહિશાત છે એ એને પૂરી કરવા માટે બહુ કોશિશ કરે છે, તો બસ શૈતાન પછી આ પોતાનું કામ કરી લે છે. તો શૈતાન એને આવીને કહે છે કે તું, એને વિસ્પર કરે છે કે તું આટલું સારું, શૈતાન શું કરે છે? શૈતાન ખ્યાલ નાખે છે. નમરૂદને કહે છે તું આટલું સારું કામ કરે છે, લોકોની સેવા કરે છે, તો તું તો ખુદા જેવો છો, કેમ આટલી મોટી તારી હુકુમત છે ને તું પોતે નથી કહેતો, તારી ઇબાદત લોકો કેમ નથી કરતા? બસ એને એક ઓલું ચડી ગયું, હું આટલો મોટો બાદશાહ છું તો મારી ઇબાદત કેમ નહીં? તો પોતાના એને બુત બનાવીને પછી જ્યાં જ્યાં એની હુકુમત હતી બધા ગામોમાં બુત મોકલાવ્યા અને પછી હુકમ આપ્યો કે આની તમે ઇબાદત કરો, અને પછી અંતમાં એને કીધું કે હું જ ખુદા છું. અંતમાં એને કીધું કે હું જ ખુદા છું. પછી હવે કેમ કે ઇન્સાન જ્યારે ખોટો દાવો કરે, દાવો જ્યારે ખોટો હોય છે તો પછી ઇન્સાનના જે કાર્યો છે એ પણ ખોટા થઈ જાય છે. તો પછી હવે એને બચાવવા માટે અને એ વાતને જે છે મજબૂત અને અંત સુધી પહોંચાડવા માટે પછી જે પણ કરવું પડે એ કરશે, કેમ કે તો બાદશાહ હતો. એક દિવસ એને સપનામાં જોયું
એને સપનું જોયું કે મારી જ હુકુમતમાં એક સિતારો નીકળ્યો છે, એક તારો જે છે, સિતારો એક સ્ટાર નીકળ્યો છે અને એની લાઇટ એવી છે, આટલી છે કે એની સામે સૂરજ અને ચાંદની લાઇટ જે છે સાવ ફીકી પડી ગઈ. શું કે છે એમ, આવું કેમ? બસ એની આંખ ખુલી ગઈ. બીજા દિવસે પછી જેટલા પણ એ જમાનામાં ભણેલા લોકો હતા, હિસાબ કિતાબથી બધું જાણતા હતા અને બધું, કેમ કે આ બધું તો વાતો પહેલાથી ચાલતી આવી છે. બધા આલિમો હતા એ ધર્મના ને બધાને બોલાવવામાં આવ્યા ને બધા હિસાબ કિતાબ કરીને કીધું કે એક જ વાત કરી કે જો એક એવા બાળકનું જન્મ થવાનું છે કે એ તમારી હુકુમતને ખતમ કરશે. એ સ્ટાર જે છે એ એક બાળક છે, બેબી છે, અને એના લાઇટથી, એના પ્રકાશથી સૂરજ અને ચાંદની લાઇટ જે છે ફીકી પડી ગઈ, એનો મતલબ છે કે તમારી હુકુમત ગઈ. તો આ બહુ પરેશાન થઈ ગયો કે પછી એને કીધું કે હમણાં તમે ગભરાવો નહીં, તમે એનું કામ કરી શકો છો, પણ તમને એક વાત કરીએ કે બધા કીધું કે અમારા ઇલ્મ પ્રમાણે હજી એ બાળકનો જન્મ થયો નથી, જન્મ થવાનો છે, જલ્દી થવાનો છે, પણ હજી થયો નથી. તો કે હજી થયો નથી? તો કે હા. બસ પછી તો એને બધી પાબંદી લગાડી દીધી ને મિડવાઇફ જે છે દરેક ઘરમાં જે છે રોક્યા વગર જે છે એ જઈ શકે છે, બધું જે તપાસ કરવું હોય કરી શકે છે, બધું એક જે કિતાબોમાં છે, એના ઇતિહાસની કિતાબોમાં, તારીખની કિતાબોમાં એમાં એ પણ છે કે નમરૂદ જનાબે ઇબ્રાહીમ દુનિયામાં ન આવે એ માટે એને 1,00,000 જે હામેલા ઓરતો હતી, પ્રેગ્નન્ટ ઓરતો હતી, બચ્ચાઓ જે છે એ બળજબરીથી જે છે પાડી દીધા અને કતલ કરી નાખ્યા. 1,00,000. અને પછી એ લોકો, જે લોકોના આલિમો હતા, અમુક દિવસો પછી આવ્યા અને કીધું કે તને એક વાત કરીએ છીએ, તું બધું કોશિશ કરે છે બરાબર છે, પણ તને કહું. તો કે શું છે? તો કે એ બાળક જે છે આજે જ તે પોતાના પિતાના વંશમાંથી પોતાની માતાના વંશમાં જે છે ટ્રાન્સફર થશે. આજે આજ રાતના એ થવાનું જ છે કે એનું નૂર જે છે એમના પિતાથી એમના મધર તરફ જે છે એ ટ્રાન્સફર થઈ જશે. બસ તો પછી એને તો બધી જે કોશિશો કરવાની હતી બધી કરી લીધી, પણ એ જ રાતમાં જનાબે ઇબ્રાહીમ પોતાના માદરે ગ્રામીના બતનમાં આવી ગયા. કોઈને ખબર ન પડી. આટલું બધું એ લોકોએ પાબંદી રાખી હતી કે કોણ છે અને કોણ પ્રેગ્નન્ટ છે ને કોણ નથી, બધી બધું એ લોકોનું રહી ગયું. અને જનાબે ઇબ્રાહીમ ની વિલાદત પણ થઈ. હત્તા કે જનાબે ઇબ્રાહીમના જે ફાધર હતા એને પણ ખબર નહોતી. જનાબે ઇબ્રાહીમના મધર જે હતા એમને ખબર પડી ગઈ કે મારા પેટમાં બચ્ચું છે અને આ જે છે એ એક નોર્મલ નથી, આમ ઇન્સાનોને જેમ નથી. પણ કોઈ કહી ન શકે કે જનાબે ઇબ્રાહીમના માદરે ગિરામી એ હામિલા છે, પ્રેગ્નન્ટ છે, કોઈ નિશાની છે જ નહીં. અને પછી જ્યારે વિલાદતનો સમય નજદીક આવ્યો તો એમને તો ખબર હતી કે આ બાળકનો જન્મ થશે તો આ તો મારી રાખશે. પછી એ પોતે એક ઘરની બારે જાય છે, કેવમાં જાય છે, ત્યાં જનાબે ઇબ્રાહીમનો જન્મ થાય છે અને એ કેવને ઉપર એક પથ્થર રાખીને પોતે જનાબે ઇબ્રાહીમને ત્યાં મૂકીને પોતે એમના મધર ઘરે આવી ગયા. જનાબે મોહમ્મદ મુસ્તફા સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વ આલિહિ વસલ્લમ એમના વડવા જે છે, એમના ફોર ફાધર જે છે, એમની ખાસ એક બુનિયાદ છે જેનું નામ હઝરતે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ છે. એ દુનિયામાં કેમ આવ્યા છે? તમારું શું કહેવાનું મતલબ છે કે જનાબે ઇબ્રાહીમના માદરે ગિરામી અમુક દિવસો પછી ત્યાં જતા તો કિતાબોમાં છે કે જનાબે ઇબ્રાહીમ જ્યારે ભૂખ લાગતી તો પોતાનો અંગૂઠો પોતાના મોઢામાં નાખતા અને ત્યાંથી દૂધ જે છે નીકળતું. પોતાનો જ તે થંબ
અંગૂઠો મોઢામાં અમુક આપણે એક આલિમે દીન છે એને તો લખ્યું છે કે બની શકે છે એને વાત નથી કરી કોઈ હદીસની કે બની શકે છે કે અત્યારે પણ બચ્ચાઓ પોતાનો અંગૂઠો લઈને મોઢામાં ચૂસતા હોય છે. તો બની શકે છે કે આ કેમ કે જનાબે ઇબ્રાહીમ આવી રીતે કરતા હતા જ્યારે એમના મધર એમને મૂકીને ચાલ્યા ગયા, તો ત્યાંથી આ ઇન્સાનોની ફિતરતમાં આ વાત આવી હોય કે બચ્ચાઓ પણ જે છે અંગૂઠો ચૂસે છે. તો જનાબે ઇબ્રાહીમ, હવે ઘણા લોકો જે વાત કરે છે, મારું જે ખાસ કહેવાનો મતલબ છે કે આપણે જો આ તમામ વાતો ઉપર આપણે વિચારણા કરીએ તો આપણને એક વાત સમજણ પડે છે કે અલ્લાહ સુબ્હાનહુ વ તઆલા જેને પોતાનો મનસબ આપે છે, જેને નબી બનાવે છે, તે લોકોની જિંદગી પણ સૌ કરતા અલગ હોય છે, તે લોકોની વિલાદત પણ સૌ કરતા અલગ હોય છે. અને આટલું જ નહીં, કિતાબોમાં છે કે જ્યારે જનાબે ઇબ્રાહીમના મધરે એમને કેવમાં મૂકીને ચાલ્યા ગયા, તો જ્યારે એને ટાઈમ હતા અને જોવે કે હવે મારા માટે સેફ છે, તો પછી જનાબે ઇબ્રાહીમના મધર ત્યાં આવતા અને પછી એમને દૂધ પીવડાવતા. પણ જનાબે ઇબ્રાહીમના બારામાં છે કે જેટલા આમ બચ્ચાઓ એક મહિનામાં વધતા હતા, જનાબે ઇબ્રાહીમ એક દિવસમાં વધતા હતા. જેટલા દુનિયાના બચ્ચાઓ એક મહિનામાં એક વર્ષમાં વધે, આટલા જનાબે ઇબ્રાહીમ એક મહિનામાં વધતા હતા. જનાબે ઇબ્રાહીમ જ્યારે 13 કે 14 વર્ષના થઈ ગયા ત્યાં સુધી એ કેવમાં જ હતા, ક્યારેક ક્યારેક બહાર નીકળતા હશે. પછી જનાબે ઇબ્રાહીમના માદરે ગિરામી જ્યારે 14 વર્ષના થઈ ગયા તો પોતાની સાથે લઈને આવ્યા. તો હવે તો ઓલી વાત થોડીક જૂની થઈ ગઈ જે નમરૂદની વાત હતી. તો કેમ કે હવે તો બધું જેમ જેમ ટાઈમ જે છે પસાર થતો જાય છે એમ વાતો ઓલી થતી જાય છે. તો જનાબે ઇબ્રાહીમ અને પછી જનાબે ઇબ્રાહીમના ફાધર હતા એમને પછી વાત કરી કે આ તમારા જ ફરજંદ છે, મેં નમરૂદથી બચાવીને આવી રીતે. તો પછી અલ્લાહે જનાબે ઇબ્રાહીમના જે, હવે કેમ કે બાપ જો જોવે નહીં પોતાના ફરજંદને, ના તો નાનપણમાં જોયો છે કોઈ પણ નહીં, તો અલ્લાહે શું કર્યું કે જનાબે ઇબ્રાહીમના ફાધરના દિલમાં જનાબે ઇબ્રાહીમની બે ઇન્તહા મોહબ્બત પેદા કરી દીધી. બસ હવે 13 કે 14 વર્ષનો જવાન છે અને જનાબે ઇબ્રાહીમના માદરે ગ્રામી કહે છે કે આ તમારા ફરજંદ છે, આવી રીતે થયું છે. બસ અલ્લાહે તો મોહબ્બત પેદા કરી એટલે એ તો બસ પોતાના ફરજંદથી મોહબ્બત કરવા લાગ્યા. તો મારું કહેવાનો મતલબ છે કે જનાબે ઇબ્રાહીમ જેવી રીતે કે જનાબે ઇબ્રાહીમને અલ્લાહ કેવી રીતે ખોરાક આપતો હતો, કેવી રીતે જનાબે ઇબ્રાહીમ મોટા થતા હતા, આમ ઇન્સાનોની જેમ નહીં, એક નોર્મલ ઇન્સાન જેવી રીતે મોટા થાય છે એવી રીતે નહીં, પણ એક અલ્લાહ તરફથી ખાસ ઇંતજામ છે. જી ફરમાવો. આની અંદર એક સવાલ એ છે મોલાના કે આવી જાતનું નોલેજ હતું એ જમાનામાં કે આ જે એસ્ટ્રોલોજર હતા એ લોકોને આટલી બધી વિગતની ખબર પડી જાય કે આવી જાતની વિલાદત થવા વાળી છે ને અપ ટુ લાસ્ટ માં બધું થઈ રહ્યું છે, એ એવું હતું મોલાનું? અમુક પ્રેક્ટિસીસ, અમુક ઇલ્મ એવા છે કે જેનાથી ઇન્સાન અમુક વાતો જાણી શકે છે. ક્યારે જાણી શકે છે? જ્યારે અલ્લાહ ચાહતો હોય. હવે કેમ કે અલ્લાહ એમ ધારતો હતો, અલ્લાહની આ પસંદ હતી કે આ વાતનો ઇલ્મ આ લોકોને મળે, જેથી નમરૂદને ખબર પડે કે એક બાળકનું જન્મ થવાનું છે અને પછી ઈ મારી હુકુમતને ખતમ કરશે. જનાબે મૂસાના બારામાં, જનાબે આપણા નબી રસૂલુલ્લાહ સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમના બારામાં, જનાબે ઈસાના બારામાં, આ બધી, હવે એનો મતલબ શું છે? એનો મતલબ એ છે કે દુનિયામાં જે અલ્લાહ સુબ્હાનહુ વ તઆલા તરફથી સ્ક્રિપ્ટ જે છે એ નાઝિલ કરવામાં આવી, જેને સહીફા કહેવાય છે.
જનાબે ઇબ્રાહીમને સહીફા આપવામાં આવ્યા, જનાબે આદમને સહીફા આપવામાં આવ્યા, જનાબે નૂહને સહીફા આપવામાં આવ્યા, અને બીજા અંબિયાઓને પણ જે છે. હવે એની અમુક જે એની અંદર ઇલ્મ હતું એ તો દુનિયામાં રહી ગયું. જે અમુક મહેનતી માણસો હતા એ લોકો ઇલ્મ, હવે ઇલ્મના થકી, ઇલ્મ થકી અને સાથે સાથે પોતાની મહેનત થકી જે સિતારાઓને જોઈને ઇલ્મ મેળવે છે, તો આ બધું મિક્સ કરીને એ લોકો એક વાત કરતા હતા. તો એ મેં કીધું કે એ જ વાતો ખાસ કરીને કે જે અલ્લાહને પસંદ હતી. એટલે પછી આપણે જી અલ્લાહની મરજી એ પ્રમાણે હતી એટલે થયું. જી, અલ્લાહની પસંદ, અલ્લાહની મરજી પ્રમાણે હતી કે લોકોને આવી રીતે ખબર પડે કે નહીં તો બધાએ તો દુનિયામાં તો કેટલા બાળકો જન્મ થાય છે, પણ એક ખાસ બાળકના બારામાં અલ્લાહની મરજી હતી કે આ લોકો પાસે એ ઇલ્મ આવે, જેથી એ લોકો પેશિન ગોઈ કરે અને પ્રિડિક્ટ કરે અને બાદશાહને જવાબ આપે, અને પછી જનાબે ઇબ્રાહીમ એવી રીતે દુનિયામાં આવે અને પછી મશહૂર થાય અને પછી અલ્લાહ માટે જે છે દુનિયામાં આવીને કામ કરે. બીજો સવાલ એ છે કે ભાઈ નબી ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલામના બારામાં મશહૂર છે કે તેઓના પિતાજી જે છે એ મુસલમાન ન હતા, બલકે નઉઝબિલ્લા બુત પરસ્ત હતા. તો આના બારામાં જે છે શું સાચું ને શું ખોટું? હવે એક આપણે આમાં બે રીતે આપણે એક વાતને સમજી શકીએ છીએ. એક તો વાત એ છે કે ઇતિહાસની જે કિતાબો છે, ઇતિહાસની કિતાબોમાં શું છે કે જે બુત બનાવતા હતા અને બુત ને વેચતા હતા, એ જનાબે ઇબ્રાહીમના ફાધર હતા કે જનાબે ઇબ્રાહીમના અંકલ હતા, જેનું નામ આઝર હતું. હવે આ આઝર છે એ જનાબે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામના ચાચા હતા, અંકલ હતા, એના ફાધર નહોતા. એમના ફાધર જે હતા એ આઇડલ વર્શિપર હતા જ નહીં, એ બુતની પૂજા કરતા જ નહોતા. અને ખાલી જનાબે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામની વાત નથી કે દરેક નબી, જે પણ નબી છે, જ્યાંથી એનો સિલસિલો ચાલતો હોય છે, એ લિનિયેજમાં, એ લાઈનમાં જ્યાં જ્યાંથી નબીનો નૂર એ ટ્રાન્સફર થતું જાય છે, બધી જગ્યા ઉપર બધાય લોકો મુસલમાન. ખાલી જનાબે ઇબ્રાહીમના મધર અને ફાધર નહીં, બધા જે છે મુસલમાન છે. હું તમને કેમ કે હવે કોઈ એમ કહી શકે છે કે આ તો તમે ઇતિહાસની વાત કરો છો, ઇતિહાસમાં જે છે આમ લખ્યું છે એટલે તમે વાત કરો છો. નહીં, ખાલી ઇતિહાસની વાત નહીં, આપણે કોઈ કિતાબ કોઈના નજરમાં ઓથેન્ટિક હોય ન હોય એ વાત જુદી છે, પણ અલ્લાહની જે કિતાબ છે એના બારામાં તો બધા માને છે. હવે તમે જો કે અલ્લાહની જે કિતાબ છે એમાં શું અલ્લાહે લખ્યું છે, તો હવે એમ તો થઈ જ ના શકે કે અલ્લાહ કહે છે કે બધા મુસલમાન હતા અને આપણે જે મુસલમાનો ઇતિહાસ લખ્યો છે એમાં એ છે કે એ લોકો મુસલમાન નહોતા. હવે એનું એક રીઝન પણ તમને કહું કે મુસલમાનો તો એટલે સુધી જનાબે ઇબ્રાહીમના ફાધરના બારામાં, એમના પેરેન્ટ્સના બારામાં, માતા અને પિતાના બારામાં કહે છે કે મુસલમાન હતા નહીં અને બુતોની પૂજા કરતા હતા. અને આપણા નબી સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમના બારામાં પણ કહે છે કે એમના માતા અને પિતા અને દાદા અને પરદાદા બધા જે છે કોઈ મુસલમાન હતા જ નહીં. એનું રીઝન શું છે, શા માટે? એ રીઝન આટલા માટે છે કે જે લોકોએ લખ્યું છે એ લોકો ના માતા પિતા અને એ લોકોની જે ફેમિલીમાં ઉપર સુધી એ લોકો મુસલમાન હતા જ નહીં, અથવા જે મોટા મોટા માણસોને એ લોકો માને છે. તો હવે કેમ કે એ લોકોને કોઈ કન્ડેમ ન કરે, એ લોકોને કોઈ જે છે ઓલું ન કહે કે એના તો ફાધર મુસલમાન હતા જ નહીં, એટલે પછી આપણે એમ કરીએ કે નબી જે છે એમના આપણે પેરેન્ટ્સને કાફિર બનાવી દઈએ તો પછી સવાલ થશે જ નહીં. બરાબર છે ને કે મારું શું કહેવાનો મતલબ છે મારો? હવે તમે આપણે જો કે સૂરે અલ આનામ, સૂરા નંબર 6, કુરાને મજીદનો 6થો સૂર છે અલ અનઆમ. એમની આયત છે 85, 86 અને 87.
આમાં જે બધી આયતો તો હું નહીં પડું, એમાં જે 85 માં અલ્લાહ સુબ્હાનહુ વ તઆલાએ અમુક અંબિયા છે એમનો ઉલ્લેખ અને એમનું બયાન કર્યું છે. જેવી રીતે આયત શરૂ થાય છે બિસ્મિલ્લાહિર રહમાનિર રહીમ, વ ઝકરિયા વ યહયા વ ઈસા વ ઇલિયાસ કુલ્લુમ મિનસ સાલિહીન. જનાબે ઝકરિયા, જનાબે યહયા, જનાબે ઈસા, જનાબે ઇલિયાસ બધાય અલ્લાહ કહે છે કે બધાય જે છે સાલિહીન માંથી હતા, બધાય જે છે રાઇચસ હતા, સારા માણસો હતા. અને પછી અલ્લાહ એના પછીની આયત છે એમાં કહે છે કે વ ઇસ્માઈલા વલ યસઆ વ યુનુસા વ લૂતા. જનાબે ઇસ્માઈલ અને યસા અને યુનુસ અને લૂત અલૈહિસ્સલામ વ કુલ્લન ફદ્દલના અલલ આલમીન. આ તમામ અંબિયાને અમે તમામ એ જમાનાના લોકો ઉપર જે તમામને અમે ફઝીલત આપી, એ લોકો મહાન હતા. હું જે આયત કહેવા માંગુ છું એ છે આયત નંબર 87, જેમાં અલ્લાહ ફરમાવે છે વમિન આબાઇહિમ વ ધુર્રિયાતિહિમ વ ઇખ્વાનિહિમ. અને આ જે ઉપરના અંબિયા છે, બીજા પણ અંબિયા છે, બધાયના ફાધર્સ, ફોર ફાધર્સ, આબા, અને બધાની ધુર્રિયત, એ લોકોનું વંશ, વ ઇખ્વાનિહિમ, અને એ લોકોના જે બ્રધર જે કહેવાય છે એક જ તે ઓલાના વસ્તબૈનાહુમ વ હદૈનાહુમ, અમે એ લોકોને ચૂંટી લીધા છે, એ લોકોના ફાધરને અમે જે છે સિલેક્ટ કર્યા છે, વહદૈનાહુમ, અને એ લોકોની હિદાયત કરી છે ઇલા સિરાતી મુસ્તકીમ, સિરાતે મુસ્તકીમ તરફ. તો કુરાન તો કહે છે કે આ અંબિયાના બાપ અને દાદા અને એ લોકો બધાય જે છે સિરાતે મુસ્તકીમ હતા. તો સિરાતે મુસ્તકીમ ઉપર હોય એને કોને કહેવાય છે? સિરાતે મુસ્તકીમ ઉપર એ જ હોય છે કે જે મુસલમાન હોય છે. કાફિરને સિરાતે મુસ્તકીમ ઉપર નથી કહેવાતું. બેશક. હવે કુરાનમાં તો દલીલ છે કે અલ્લાહ પોતે ફરમાવે છે. તો હવે કોઈ પણ લખતું હોય તો એની વાત અલગ છે. કુરાન જે છે અમારા માટે દલીલ છે કે કુરાન તમામ, અહીં તો ખાલી અમુક અંબિયાની વાત કરી છે, બધા અલ્લાહ બધાની વાત કરે છે કે બધાય જે છે એમના ફાધર્સ જે છે, એટલે કે એના દાદા હોય કે એના ઉપરના બધા હોય, બધાય મુસલમાન હતા. આપણે વાત કરી છે, હમણાં તમને એક વાત સંભળાવું છું. તો હું જનાબે ઇબ્રાહીમ અલૈહિ સલાતુ વસલામની વાત કરતો હતો કે જનાબે ઇબ્રાહીમને અલ્લાહે એક એવી ફઝીલત આપી કે દુનિયામાં જનાબે ઇબ્રાહીમ આવ્યા બુત પરસ્તીને ખત્મ કરવા માટે. જનાબે ઇબ્રાહીમ અલ્લાહની કુદરતથી દુનિયામાં આવે છે, જે જાલિમ બુત પરસ્તી કરાવતો હતો, પોતાની ઇબાદત કરાવતો હતો, પોતાને ખુદા કહેતો હતો. અને જનાબે ઇબ્રાહીમ અલ્લાહની કુદરતથી દુનિયામાં આવી ગયા અને જવાન પણ થઈ ગયા. અને જનાબે ઇબ્રાહીમે પોતાનું કામ પણ શરૂ કરી દીધું. એ કામ શું હતું? એ જે કુરાનમાં છે કે જનાબે ઇબ્રાહીમ બુત પરસ્તી ના ખિલાફ હતા, અને એમાં જે છે પૂરી કોશિશ કરી કે લોકો અલ્લાહની જ ઇબાદત કરે, બુતોની ઇબાદત ન કરે. જેવી રીતે ઇન્શાલ્લાહ આપણે આગળ વાત કરશું ઇન્શાલ્લાહ. જી ફરમાવો. તો જનાબે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલામના પિતાજીનું નામ શું હતું? જનાબે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામના પિતાનું નામ તારીખ મળે છે. તારીખ. જનાબે ઇબ્રાહીમના બીજી રીતે પણ પ્રોનાઉન્સ કરવામાં આવ્યું છે, પણ ખાસ જે મશહૂર કિતાબોમાં છે એ તારીખ છે. આઝર જે જનાબે ઇબ્રાહીમના ચાચા હતા, તારીખ જે છે એ જનાબે ઇબ્રાહીમના ફાધર હતા. જનાબે ઇબ્રાહીમ આવી રીતે અલ્લાહની કુદરતથી દુનિયામાં આવ્યા, એનો એક ખાસ મેસેજ છે અમારા માટે. એ મેસેજ શું છે? અમારા માટે મેસેજ એ છે કે જેવી રીતે ઇબ્રાહીમ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ અલ્લાહની કુદરતથી દુનિયામાં આવ્યા છે અને આવીને અલ્લાહ માટે કામ કર્યું છે, અને આટલો મોટો બાદશાહ
શક્તિ ધરાવવા વાળો ઈ પણ જનાબે ઇબ્રાહીમને સ્ટોપ ન કરી શક્યો. તો હવે જનાબે ઇબ્રાહીમની નસલમાં જે પણ અલ્લાહ માટે આવશે, અલ્લાહ માટે કામ કરવા માટે આવશે, શું છે? ઇસ્લામને ફેલાવવા માટે, બુત પરસ્તીને ખત્મ કરવા માટે, શિર્કને ખત્મ કરવા માટે, એને પણ લોકો સ્ટોપ નહીં કરી શકે. સુબહાનલ્લાહ, સુબહાન. તમે જુઓ નબી સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વઆલિહિ વસલ્લમ કેવા જમાનામાં આવ્યા. આપણે કેટલી બધી જે છે આપણે નિશાનીઓ જોઈએ છીએ, કેટલા બધા એવા મુઅજિઝા નબી સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વઆલિહિ વસલ્લમ જ્યારે વિલાદત થઈ તો આપણે કિતાબોમાં મળે છે આપણે. અને શું શું થયું છે જ્યારે નબી જે છે આવ્યા છે દુનિયામાં. તો એનો આ શું છે? એક નિશાની. જેવી રીતે જનાબે ઇબ્રાહીમ છે એવી જ કુદરતથી, અલ્લાહની કુદરતથી આપણા નબી સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વઆલિહિ વસલ્લમ આવ્યા છે. તો મારો કહેવાનો મતલબ એ છે, જેવી રીતે જનાબે ઇબ્રાહીમ મુવહિદ હતા, મુસલમાન હતા, એવી જ રીતે જનાબે ઇબ્રાહીમની નસલમાં જ્યાં જ્યાંથી આપણા નબી મુહમ્મદ મુસ્તફા સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વઆલિહિ વસલ્લમનું નૂરે પાક ટ્રાન્સફર થયું છે. બધાય લોકો મુસલમાન હતા, મોમિન હતા, મુશરિક હતા જ નહીં. હવે આપણે એક વાત કરીએ છીએ આપણે, તો આપણે જ્યાં હું કહું છું તો વાત સમજણ પડી જશે કે હું શું કહેવા માંગુ છું. જનાબે ખબર કેમ પડે કે જનાબે ઇબ્રાહીમ ની નસલમાં જે પણ છે, જ્યાંથી આપણા નબીનું નૂર જે છે ટ્રાન્સફર થયું છે બધા મુસલમાનો, એ કેમ ખબર પડે આપણને? જનાબે ઇબ્રાહીમ અલૈહિ સલાતુ વસ્સલામ જ્યારે મોટા થઈ ગયા, એમની શાદી થઈ, જનાબે સારાની સાથે શાદી થઈ, તો જનાબે સારાથી કોઈ औलाद હતી નહીં. પછી જનાબે ઇબ્રાહીમ ને ઝાલિમ બાદશાહ નમરૂદ જે છે એમની જાનનો દુશ્મન હતો, અને પછી એને જલાવવાની કોશિશ કરી. જનાબે ઇબ્રાહીમ ને અલ્લાહ બચાવે છે, અને પછી જનાબે ઇબ્રાહીમ ત્યાંથી હિજરત કરીને ચાલ્યા જાય છે. હું ખાલી સાંભળવા જે લોકો સાંભળે છે એને હું કહી દઉં કે જનાબે ઇબ્રાહીમ એક જગ્યા, એક નામ હતું જ્યાં બાદશાહની હુકુમત હતી. એ જગ્યાનું નામ હતું બેબીલોન. અત્યારે ઈરાકમાં છે, જેને બાબિલ કહેવાય છે. તો ત્યાં જનાબે ઇબ્રાહીમ હતા, અને પછી ત્યાંથી જનાબે ઇબ્રાહીમ પેલેસ્ટાઇન તરફ, શામ તરફ જનાબે ઇબ્રાહીમ હિજરત કરે છે. તો જનાબે સારા સાથે શાદી થઈ હતી, કોઈ औलाद હતી નહીં. અને પછી જ્યારે રસ્તામાં એક જનાબે લખ્યું છે કે ઇજિપ્ત છે, જેને મિસ્ર કહેવાય છે આપણે, મિસ્ર, ત્યાંનો એક બાદશાહ હતો. એને જનાબે ઇબ્રાહીમને એક કનીઝ આપી કે આ મારી દીકરી છે, આ તમારી સેવા કરશે. એ બાદશાહની દીકરીનું નામ જનાબે હાજરા. જનાબે હાજરાને ઘરના કામ માટે બાદશાહે આપ્યું હતું, કેમ કે એ જનાબે સારા જે છે એ બહુ ખૂબસૂરત હતા. જ્યારે બોર્ડર જે છે ક્રોસ કરવાની વાત આવી તો જનાબે ઇબ્રાહીમ બહુ ગેરતમંદ હતા. જનાબે ઇબ્રાહીમને પસંદ નહોતું કે એમની નામૂસ, એમની ઝાવજા તરફ કોઈ નજર ઉપાડીને જોવે. તો એક મોટી બાસ્કેટ બનાવી, ટોકરી બનાવી, અને એ બાસ્કેટમાં જનાબે સારાને રાખ્યા. અને પછી જે પણ ઓલો આપણે કહીએ કે ટ્રોલી હતી, જેવી રીતે જનાબે ઇબ્રાહીમે એને ઉપાડીને એ બોર્ડર ક્રોસ કરવા માટે ગયા. તો જ્યાં કસ્ટમમાં જે લોકો, પોલીસવાળા બધા હોય છે, એ લોકોએ સામાન દેખાડો, શું શું તમે લઈ જાઓ છો. તો જનાબે ઇબ્રાહીમે બધું દેખાડ્યું. પછી આ બાસ્કેટ, તો કે એ બાસ્કેટમાં તો કાંઈ નહીં, તમારે શું તમારે જોવું છે? તો કે નહીં, અમે તો જોશું. પછી એ બાસ્કેટ ખોલી તો એમાં જનાબે સારા બેઠા હતા. તો જનાબે સારા બહુ રૂપાળા હતા, બહુ ખૂબસૂરત હતા. એ પોલીસ વાળાએ બાદશાહને વાત કરી કે એક મુસાફર જે છે બોર્ડર જે છે ક્રોસ કરે છે ને, બહુ સારો ભલો માણસ છે, બહુ સારો માણસ છે, એની વાઇફ જે છે એ બહુ ખૂબસૂરત છે. તો બાદશાહ જે છે એ બહુ નિયતનો બહુ ખરાબ હતો.
પછી જનાબે ઇબ્રાહીમને એમના સામાનની સાથે અને જનાબે સારા ને એ બાદશાહ પોતાના દરબારમાં બોલાવે છે. જનાબે ઇબ્રાહીમ ત્યાં ગયા અને પછી જ્યારે બાદશાહ જનાબે સારાને જોવે છે કે આટલા રૂપાળા, તો એની નજર ખરાબ થઈ ગઈ, નિયત ખરાબ થઈ ગઈ. તો એ જનાબે સારાને અડવાની કોશિશ કરે છે બાદશાહ. તો જેમ હાથ લાંબો કરે છે તો એનો હાથ જે છે ખરાબ થઈ જાય છે. એ હાથ આમ મૂવ નથી કરી શકતો. તો બહુ ઓલો થઈ ગયો કે મારા હાથમાં શું થઈ ગયું. તો જનાબે ઇબ્રાહીમને કહે છે કે મને માફ કરો, મને માફ કરો, તમે ભલા માણસ છો, તમે દુઆ કરો તો મારું કાંઈક ભલું થાય. તો જનાબે ઇબ્રાહીમે દુઆ કરીને પાછો એને હાથ જે છે એ બરાબર થઈ ગયો. પાછું વાત કરતા કરતા પાછી બાદશાહની નિયત ખરાબ થઈ, પાછો એને હાથ. તો એ 2-3 વખત આવું થયું ને પછી એનો હાથ સાવ ખરાબ થઈ જાય છે અને હાથ હલાવી પણ નથી શકતો. કે હાથ છે જ નહીં એવી રીતે. છેલ્લે પછી જ્યારે એને કીધું બસ હું તોબા કરું છું, મારા માટે તમે દુઆ કરો કે મારો હાથ પાછો સારો થઈ જાય. જનાબે ઇબ્રાહીમે દુઆ કરી. પછી એને સમજણ પડી કે આ તો એક બહુ વખતે મહાન ઇન્સાન છે. જનાબે ઇબ્રાહીમ એમને કીધું કે હું નબી છું, બહુ મહાન ઇન્સાન છે. તો એને પછી એટલો ફેસલો કરી દીધો કે આ મહાન ઇન્સાનની સેવા માટે હું મારી દીકરીને આપીશ. પોતાની જે દીકરી હતી, બેટી એની પાસે હતી, એ એને જનાબે ઇબ્રાહીમને આપી દીધી કે આ તમારા ઘરમાં કામ કરશે, તમારી સેવા કરશે, આ તમે મારા તરફથી ગિફ્ટ છે. તો એ જનાબે સારા હતા. જનાબે હાજરા હતા. જનાબે સારા બહુ ઝઈફ થઈ ગયા હતા, औलाद તો હતી નહીં. જનાબે ઇબ્રાહીમ દુઆ કરતા હતા અલ્લાહ પાસે કે મને औलाद અતા કર. જનાબે સારા પણ જોતા. તો જનાબે સારાએ કીધું કે તમે એમ કરો ને કે આ હાજરા જે આપણે ઘરમાં કામવાળી છે એની સાથે તમે શાદી કરી લ્યો. જનાબે ઇબ્રાહીમે જનાબે સારાના કહેવાથી જનાબે હાજરાની સાથે શાદી કરી અને અલ્લાહે જનાબે ઇબ્રાહીમને એક ફરજંદ આપ્યો. એ ફરજંદનું નામ હઝરતે ઇસ્માઇલ અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ. હવે કેમ કે જ્યારે જનાબે હાજરાને ત્યાં વિલાદત થઈ તો જનાબે સારાને ત્યાં औलाद તો હતી નહીં. તો એને દિલમાં થોડુંક ઓલું થયું કે મારે ત્યાં નથી ને આને ત્યાં છે, મારે ત્યાં નથી ને અને આ જવાન છે ને હું ઝઈફા છું, હવે તો મારે ત્યાં औलाद થવાની જ નથી. તો જનાબે સારાએ કીધું કે બસ તમે એમ કરો કે એમ ન થાય કે હું કાંઈક હસદમાં કાંઈ એવું કાંઈક કરી બેસું કે જે અલ્લાહની મરજી જે છે એના ખિલાફ હોય અને મારાથી કાંઈક ગુનાહ થઈ જાય. તો તમે એમ કરો, આ માં અને દીકરાને મારાથી દૂર લઈ જાઓ, કોઈ બહુ દૂર જગ્યા પર તમે લઈ જાઓ. તો જનાબે ઇબ્રાહીમ વિચારવા લાગે કે આમ કેમ થઈ શકે કે હજી તો જનાબે ઇસ્માઇલ ત્યારે ખાલી 2 વર્ષના હતા. 2 વર્ષનું બાળક તો કાંઈ કહેવાય જ નહીં ને. જનાબે હાજરાને અને જનાબે સારા કહે છે તમે અહીંયાથી લઈ જાઓ. તો જનાબે ઇબ્રાહીમ વિચાર કરતા કે શું કરું હવે એમ. તો જિબ્રાઈલ આવ્યા કે અલ્લાહ કહે છે કે જેવી રીતે જનાબે સારા કહે છે એના ઉપર અમલ કરો, લઈ જાઓ જનાબે હાજરાને તમે. તો કે ક્યાં લઈ જાઉં? તો કે જ્યાં મક્કા શહેર છે, શહેર તો ત્યાં તો હતું જ નહીં કાંઈ, એ જગ્યા ઉપર તમે લઈ જાઓ જ્યાં અલ્લાહનું ઘર. અને ત્યાં જે છે સાવ રેગિસ્તાન છે અને ત્યાં બીજું કાંઈ ઝાડ કે એવું કાંઈ પાણી કે એવું કાંઈ છે, ત્યાં લઈ જાઓ તમે. જનાબે ઇબ્રાહીમ જનાબે હાજરાને અને ઇસ્માઇલને લઈને ગયા. ત્યાં અત્યારે જે અલ્લાહનું મોહતરમ અને મુબારક શહેર છે જેનું નામ મક્કતુલ મુકર્રમા છે. અત્યારે જોઈએ આપણે તો એક ઇસ્લામનું મરકઝ છે, બુનિયાદ છે, ઇજ્જત છે, મરકઝે તૌહીદ છે. ત્યાં જનાબે ઇબ્રાહીમ હઝરતે હાજરા અને જનાબે ઇસ્માઇલને લઈને ગયા અને ત્યાં મૂકીને આવ્યા. અને પછી જનાબે સારાને ત્યાં 98, એક પ્રમાણે એ છે કે 98 ના હતા. જનાબે સારા 98 ના હતા. અમુક લખ્યું છે કે જનાબે ઇબ્રાહીમ 98 ના હતા અને જનાબે સારા જે છે એ 80 થી વધારે હતા. 80 વર્ષથી વધારે જનાબે સારાની એજ અને 90 વર્ષથી વધારે જનાબે ઇબ્રાહીમની એજ. જનાબે સારાને ત્યાં
વિલાદત થાય છે. એ ફરઝંદનું નામ હતું હઝરતે ઇસ્હાક અલૈહિસ્સલામ. અને આ વાક્ય તો કુરાનમાં છે. અલ્લાહ કીધું છે કે આવીને બશારત દીધી કે તમારે ત્યાં એ સારા તમારે ત્યાં વિલાદત થવાની છે. તો જનાબે સારા જે છે કુરાનમાં છે કે આમ કરીને પોતાના ફેસ ઉપર હાથ મારે છે કે અરે એમ આમ એમ કેમ થઈ શકે મારે ત્યાં. હવે કેમ કે હવે 80 થી ઉપર औरतની ઉંમર થઈ ગઈ હોય તો દુનિયામાં તો આવું થતું જ નથી કે વિલાદત થાય. કેમ થઈ શકે છે. તો ફરિશ્તા કીધું કે અતાજબીન મિન અમરિલ્લાહ, તમે અલ્લાહનો જે અમર છે, અલ્લાહનો જે હુકમ છે, અલ્લાહની તાકાત છે એનાથી તમે તાજુબ કરો છો. અલ્લાહ જે છે તમને औलाद દેવાનો છે. અલ્લાહ કીધું છે તો તમારે વિલાદત. તો જનાબે સારાના ત્યાં જનાબે ઇસ્હાકની વિલાદત થયા. કુરાનમાં જે છે આ બધી વાત કરી છે. જો હવે હું જે ખાસ વાત કહેવા માંગુ છું કે અલ્લાહે જનાબે ઇબ્રાહીમને 2 ફરઝંદ આપ્યા. પહેલા જનાબે ઇસ્માઈલ છે અને બીજા જનાબે ઇસ્હાક છે. જનાબે ઇસ્હાક અને જનાબે ઇસ્માઈલની વચમાં જ્યાં સુધી મને યાદ છે 5 વર્ષનો અંતર છે. 5 વર્ષ. તો જનાબે ઇસ્માઈલ જે છે 5 વર્ષ મોટા હતા. જનાબે ઇસ્હાક જે છે એ 5 વર્ષ જનાબે ઇસ્માઈલથી નાના હતા. જનાબે ઇબ્રાહીમ જનાબે હાજરા અને ઇસ્માઈલને લઈને ગયા. આજે જ્યાં ખાને કાબા છે મક્કતુલ મુકર્રમામાં, ત્યાં મૂકીને આવ્યા. તો જનાબે ઇબ્રાહીમ જ્યારે મૂકીને જવા લાગ્યા તો જનાબે હાજરા કહે છે કે અહીંયા તો કઈ છે જ નહીં. તમે જે થોડુંક પાણી તમે મને આ વોટર બેગમાં મસ્કમાં ભરેલું છે ઈ અને થોડીક ખજૂર, આ તો એક દિવસની ખોરાકે નથી. તમે મને ક્યાં કેવી. તો કે અલ્લાહનો હુકમ છે. શું કીધું જનાબે ઇબ્રાહીમે? અલ્લાહનો હુકમ છે. તો જનાબે સારા ખામોશ થઈ ગયા. ખામોશ થઈ ગયા. એક સવાલ અહીંયા પણ એ પણ થાય છે કે શું જનાબે ઇબ્રાહીમને ખબર નહોતી કે અહીંયા આબાદી નથી, આ તો સહેરા છે, જંગલ છે, કાંઈ છે જ નહીં અહીંયા. અને પોતાની ઝૌજાને અને પોતાના 2 વર્ષના ફરજને ત્યાં મૂકીને જાય છે. તો એ બરાબર છે? એ કામ બરાબર છે? ઘણા માણસો એમ કે છે કે ઇમામે હુસૈન અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ કરબલામાં જનાબે અલી અસગરને લઈને ગયા, બીબીઓને લઈને ગયા. એમ ઇમામે હુસૈન અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામને ન કરવું જોઈએ કે તેઓ ખાલી જે છે રેગિસ્તાનમાં નાના બાળકને લઈને ગયા પોતાની સાથે. તો મારો સવાલ એ છે કે જો જનાબે ઇબ્રાહીમ હઝરતે હાજરા અને જનાબે ઇસ્માઈલને ત્યાં મૂકી શકે છે તો ઇમામે હુસૈન અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ સાથે કેમ ન લઈ જઈ શકે? જવાબ શું છે? જવાબ એ છે કે ત્યાં અલ્લાહનો હુકમ છે. અહીંયા પણ મૌલા હુસૈન અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ જેને સાથે લઈ ગયા છે અહીંયા પણ અલ્લાહનો હુકમ છે. આપણો ટાઈમ પૂરો થવા આવે છે. જી જી જી. ઇન્શાલ્લાહ આપણે બસ જલ્દી જલ્દી આપણે ખતમ કરીએ છીએ. બસ અમુક 2-4 મિનિટ રહી ગયા છે તો આપણે ઇન્શાલ્લાહ ખતમ કરીએ છીએ. તો અલ્લાહે જનાબે ઇબ્રાહીમને 2 ફરજંદો આપ્યા. એક જનાબે ઇસ્હાક અલૈહિસ્સલામ, એક જનાબે ઇસ્માઈલ. જેટલા પણ નબીઓ આવ્યા છે જનાબે ઇસ્હાકના જે ફરજંદ હતા એમનું નામ હતું હઝરતે યાકૂબ અલૈહિસ્સલામ. હઝરતે યાકૂબનું લકબ જે છે ઇસ્રાઈલ હતું. એમની નસલ જે ચાલી છે એ બધા બની ઇસ્રાઈલ કહેવાય છે. જનાબે અને જેટલા પણ નબીઓ આવ્યા છે એ બધા જનાબે ઇસ્હાકની નસલમાંથી આવ્યા છે. જેને બની ઇસ્રાઈલ આપણે કહીએ છીએ એ બધા બની ઇસ્રાઈલમાં જે આવ્યા છે એ બધા જનાબે ઇસ્હાકની નસલ. આપણા નબી મોહમ્મદ મુસ્તફા સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વઆલિહિ વસલ્લમ ઈ જનાબે ફકત જનાબે ઇસ્માઈલની નસલમાંથી એક જ નબી છે. આપણા નબી જનાબે ઇસ્માઈલની નસલમાંથી છે અને અઈમ્મે માસૂમીન અલૈહિસ્સલાતુ વસ્સલામ બધા જનાબે ઇસ્માઈલની નસલમાંથી છે. તો જનાબે ઇબ્રાહીમની ખાસ જે નસલ છે જેને નસલે ઇસ્માઈલ કહેવાય છે, ત્યાં જનાબે ઇસ્હાકની નસલ છે એ બની ઇસ્રાઈલ છે. જનાબે ઇસ્માઈલની જે નસલ છે એ બની ઇસ્માઈલ છે.
આપણા નબી બની ઇસ્માઈલમાંથી છે. સુભાનઅલ્લાહ, સુભાનઅલ્લાહ. તો હવે જો આપણે બની ઇસ્માઈલને સમજી જશું તો આપણા માટે રસૂલુલ્લાહ સલ્લલ્લાહુ અલૈહિ વસલ્લમ અને અહલે બેત અતહાર અલૈહિ સલાતુ વસલામને સમજવામાં બહુ આસાની થઈ જશે ઇન્શાઅલ્લાહ. આપણો સમય જે છે પૂરો થઈ રહ્યો છે, તો ઇન્શાઅલ્લાહ આપણે આવતા અઠવાડિયે પાછી મુલાકાત કરશું અને આપણું જે એક વાત શરૂ થઈ ગઈ છે તો ઇન્શાઅલ્લાહ આપણે ઘણું બધું આપણે બયાન કરશું. જી ફરમાવો. અહસાન, જઝાકલ્લાહ મૌલાના. અલ્લાહ જઝાય ખૈર દે અને ઇન્શાઅલ્લાહ અલ્લાહનો હુકમ તો આવતા મંગળવારના ફરી પાછું આપણી મુલાકાત હશે. જરૂર ઇન્શાઅલ્લાહ. થેન્ક યુ. ખુદા હાફિઝ. ખુદા હાફિઝ. ખુદા હાફિઝ. औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। सैयदा फ़रत हुसैन मख़सूस प्रोग्राम के साथ हाज़िर ख़िदमत हैं और आज का हमारा जो टॉपिक और मौजू है वो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जिस सिलसिले में आज हमने ये स्पेशल प्रोग्राम जो है उसको ऑर्गेनाइज़ किया है। और मेरे साथ इस प्रोग्राम में मेरे को होस्ट आपकी जानी पहचानी शख्सियत मिस्टर मुश्ताक अली वज़ीर साहब हैं, जो हमारे प्रोग्राम को कंडक्ट करेंगे इंशाअल्लाह। और उर्दू और इंग्लिश में इंशाअल्लाह हम इस प्रोग्राम को आप तक पहुंचाएंगे। और इसमें हमारे बहुत ही रिस्पेक्टफुल गेस्ट भी शामिल होंगे इंशाअल्लाह, मुख्तलिफ एक्सपर्टीज़ के, और जिसमें हमारे साथ जो हैं शेफील्ड से डॉक्टर आयज़ा नकवी साहिबा हैं, वो कंसल्टेंट स्ट्रोक एंड फिजिशियन हैं। और उनके साथ जो हैं वो सईदुल हक सईद साहब हैं, जो लीड ऑर्गेनाइज़र सिटीज़न यूके, और मोस्ट रिस्पेक्टफुल हमारे स्कॉलर शेख नूरू साहब, वेरी पावरफुल स्पीकर। हम बहुत शुक्रगुजार हैं उनके कि उन्होंने अपना कीमती टाइम हमको दिया और आज के इस प्रोग्राम में वो हमारे इस मौजू के हवाले से हमारे व्यूअर्स को अवेयर करेंगे उसकी इम्पोर्टेंस के हवाले से इंशाअल्लाह। तो जैसा कि नाज़रीन आपको मालूम है, आप लोग स्क्रीन पे देख भी रहे हैं कि आज का जो प्रोग्राम का मौजू है वो खून और आज़ा के अतिये के डोनेशन के बारे में अवेयरनेस पैदा करना है, क्योंकि हमारी कम्युनिटी में इस बारे में ज़्यादा मालूमात नहीं है। लिहाजा आज का ये प्रोग्राम अपनी कम्युनिटी को ब्लड एंड ऑर्गन ट्रांसप्लांट के हवाले से आपकी खिदमत में पेश किया जा रहा है। और इस प्रोग्राम में हम बहुत ही थैंकफुल हैं अपनी जमात के SIMC, जो कि ब्लड एंड ट्रांसप्लांट NHS की तरफ से एक प्रोजेक्ट जिनको दिया गया है और जिसके ज़रिए से हमारी कम्युनिटी के ख़यालात और नज़रियात को मालूम करने की कोशिश की जाएगी कि हमारी कम्युनिटी में ब्लड और जिस्मानी आज़ा और खून और जिस्मानी आज़ा के अतिये के बारे में हमारी कम्युनिटी किस तरह से सोचती है और समझती है, और हम कितना उन
उनको अवेयर कर सकते हैं और इसकी तरफ मुतवज्जे कर सकते हैं। तो हम प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हुए अपने को होस्ट मिस्टर मुश्ताक अली वज़ीर साहब से मैं कहूँगी कि वो इसको ज़रा और बेहतर तरीके से अगर एक्सप्लेन कर सकें, इस प्रोग्राम के हवाले से बात करें। जी मिस्टर मुश्ताक अली वज़ीर साहब। Thank you, Sayyida Farat Hussain Sahaba. Assalamu alaikum, viewers. To start with a little about the context for today's discussion, KSIMC, which stands for Khuja Shia Isna Shari Muslim Community of Birmingham, has been commissioned by National Health Service Blood and Transplant to get insight from its network on views on blood donation. The initiative is centered on developing a grassroots network to overcome inequalities within blood and organ donation. Similarly, several other organizations have commissioned to do similar conversations in other parts of Birmingham, London and Manchester. KSIMC are not working alone. They are working with several other civil society organizations such as Citizens UK and Saatchi House. NHS Blood and Transplant aim to work with organizations to create a grassroots network that helps to signpost and motivate others around issues of health inequality. NHS Blood and Transplant hope to work with trusted and authentic voices in the community to deliver these messages and make a real change for those whose lives will be improved or saved by blood and organ donation. KSIMC is not appointed to promote blood donations. Rather, it is about understanding community members' views, and this is being done via having a one-to-one discussion or conversations, roundtable discussions, and programs such as this on Hidayat TV. Now, National Health Service needs a consistent supply or a constant supply of blood to keep the country going strong during the COVID-19 pandemic. It's especially important for rarer blood types, so the NHS can provide life-saving transfusions to patients across the country. NHS Blood and Transplant need nearly 400 new donors every day. It might not need to call on all these donors all the time, but NHS needs new people every day to guarantee a full supply of blood types to every patient the whole year round. And if you have a rare blood type, you can do an astonishing amount of good. For example, did you know that O negative blood is the only universal blood type that can be used for anybody, no matter what their own blood type is? For whatever reason, people stop giving blood all the time. Nobody gives blood all the time continuously, i.e. on a consistent basis, maybe because of old age, maybe because of ill health, so on and so forth. It's got nothing to do with the experience of giving blood itself. Though a survey from 2015 found that 9 in 10 donors said giving blood was either they had expected or even easier than they expected it to be. Approximately, the NHS needs 135,000 new blood donors each year to replace those who can't donate anymore for various reasons, as I described earlier. Thankfully, last year people went above and beyond this figure because of the pandemic. Because of this pandemic, it's more critical than ever that new donors sign up. Did you know that to give blood, the appointment won't take more than an hour of your day, the total time needed?
and it won't take more than 15 minutes to actually give blood. According to NHS Blood and Transplant, there are currently 15,000 people in the UK with a health condition that mostly affects people of black, African or Caribbean heritage. It's called sickle cell disease, a lifelong inherited health condition that produces unusually shaped red blood cells that can block blood vessels. It's also a condition that often requires regular transfusions of rare blood types like RO, a subtype that black, African or Caribbean people are 10 times more likely to have. Sickle cell disease is the fastest growing genetic disorder in the UK. All in all, that means it's absolutely crucial that black Britons give blood. With every donation you make, the lives of up to 3 seriously sick adults or 6 unwell children could be saved. Now we have various prominent people on our panel, so I will request Sayyida Farhat Hussain to have a discussion with a doctor which we have on our panel. जी बिल्कुल, बहुत शुक्रिया। बहुत ही बेहतरीन तरीके से आई एम श्योर व्यूअर्स आप तक पैगाम पहुंच गया होगा। आज के प्रोग्राम का मकसद कि ये क्यों आपके साथ शेयर किया जा रहा है कि जैसे कि हम जानते हैं कि हमारी कम्युनिटी में की तरफ से इस हवाले से काफ़ी कहना चाहिए कि गफलत है और हमारी कम्युनिटी इस हवाले से आगाही नहीं है कि इसके ऊपर तवज्जो दी जाए और हमारी कम्युनिटी की तरफ से कमी है। और खून और जिस्मानी आज़ा की अतिया के हवाले से पूरे यूके में मुख्तलिफ कमेटी में इस हवाले से डिस्कशन हो रही है। NHS ब्लड ट्रांसप्लांट की कोशिश है कि तमाम कम्युनिटी के अंदर वो नेटवर्क कायम करें जिसके ज़रिए से आगे जाके हमारी कम्युनिटी के लिए जो है वो मुफीद साबित हो सके। तो इसलिए थोड़ा सा आज हम थोड़ा सा अपनी नॉलेज को इम्प्रूव करेंगे और अपने एक्सपर्टीज़ से इस हवाले से गुफ्तगू करेंगे। और सबसे पहले मैं डॉक्टर आयज़ा नकवी साहिबा को अपने प्रोग्राम में वेलकम करती हूँ कि बहुत शुक्रिया कि आपने हमें ज्वाइन किया वेरी शॉर्ट नोटिस। और आप जो हैं आज हमें जो इसके मेडिकल टर्म जो इसकी है क्वेश्चंस हैं जो हमारे आई थिंक व्यूअर्स जिसके बारे में जानना चाहेंगे तो उस हवाले से हम आपसे सवाल करेंगे। मैं कंट्रोल रूम से रिक्वेस्ट करूँगी कि अगर वो क्वेश्चन वो स्क्रीन पर शो करें तो उस आसानी हो जाएगी हमारे व्यूअर्स को समझने में। तो डॉक्टर आयज़ा साहिबा, पहला क्वेश्चन जो है वो ये है कि हम खून क्यों दें? Why give blood? सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका बुलाने का मुझे। It's honorable to be there, to be here in this program for a very worthy cause. ब्लड ट्रांसफ्यूजन देने की बहुत ज़रूरत इसलिए है कि एक तो डिफरेंट रीज़न है। एक तो ट्रॉमा रिलेटेड कितनी सर्जरीज होती हैं, ब्लड वेस्ट होता है, तो ऐसे पेशेंट्स जो कि otherwise they are healthy but they are involved in trauma and they have lost lots of blood, so it's life-saving procedure to give them blood. So one is a trauma-related loss which people need. Otherwise, as Mr. Mushtaq Ali Wazir mentioned about sickle cell disease, thalassemia, these are the other conditions where we need to have blood transfusions. And then anemia and lots of other blood disorders, they need blood transfusion. Apart from blood transfusion, we also need blood donation for extracting platelets and plasma and immunoglobulins, lots of other products from the blood which are used in different conditions, blood cancers and various treatments as well, various neurological conditions as well. So blood transfusion की देने से जान बचाई जा सकती है। और जैसे we say in Quran, if you save one life, you've saved the humanity. So I think being Muslims, we should be at the forefront of this thing. हमें आगे बढ़ के होना चाहिए ब्लड डोनेशन के लिए।
And आपको पता है ये who is Hussain organization है, they do the blood donation collect, वो भी करते हैं, उनकी भी campaign है, which is a very good step. ये है कि कौन कौन लोग हैं जो खून दे सकते हैं? कोई भी दे सकता है, जाहिर बच्चे नहीं, from the age of 17 plus till 66 or something like 65 they can give, but there are some exceptions. If somebody is like, for example, 70-year-old and they have given blood in the last 2 years, and normally otherwise they are fit and well and healthy, so they can donate as well. All right. एंड क्वेश्चन नंबर 3 कि क्या ये सही है कि खून के मुख्तलिफ किस्में हैं और बाज़ किस्मों के खून कम पाए जाते हैं? जी, बिल्कुल. ब्लड टाइप्स, ब्लड ग्रुप्स होते हैं A, B, O, 3. They are present on our genes actually. They are transmitted in families because of the genetic makeup. So A, B, O, 3 major वो हैं. They can come in combination. So some people, so from a mother and father, if both are O positive, so kids will be O positive. But अगर किसी एक का, if somebody is A, if one spouse is A and the other is B, so kids can be A or B, or they can be a combination of A and B. So A, B negative is the rarest form, जैसे आप screen पे भी दिखाया, और O positive is the commonest. But the good thing about O positive commonest है, but it's they can't take blood from people of A group or B group, whereas AB group they can take blood from A, B, O, or a combination of AB. Thank you so much. जी जी जी. Because anybody who, for example, if I'm A positive, then I have got antigens for A on my red blood cells, but my plasma, the liquid part of the blood, will have antibodies against B. So if I'm given a blood group containing B, my body will react against that blood. So it's important. So there will be a very big reaction, disaster. So I think, so that's why it's important to have a compatible blood. तो क्वेश्चन नंबर 4 ये है कि कौन सी, चूँकि हमारे पास टाइम कम है लिहाजा हम जल्दी जल्दी क्वेश्चन कर रहे हैं, कौन सी किस्म खून की जो है वो बेहतर है, सबसे बेस्ट टाइप कौन सी है? I think if somebody has got A B combination, then they are rare, but they will get they can have more options of having different types of blood donation. ऑलराइट. एंड क्वेश्चन नंबर 5 के जो खून का अतिया हम देते हैं वो कैसे इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि जो हम ब्लड डोनेट करते हैं तो उसको किस तरह से यूटिलाइज किया जाता है? Blood donation, as I mentioned before, we use for various reasons. For if there is deficiency of blood, if somebody is anemic, then or in surgeries, blood is lost in the surgeries, or blood cancers, various reasons, or diseases like sickle cell disease, which require, or there are some blood cancers which are in myelodysplasia and different myelofibrosis, different blood conditions in which you require regular blood transfusion, and these are life-saving conditions, life-saving procedures. लास्ट क्वेश्चन नंबर 6 के खून का अतिया कहाँ जाकर दिया जा सकता है? Where can you donate? There are different sites. There are some permanent sites. I think there are 20 plus 23 or some permanent sites in UK, different places. But there you can contact any hospital. They will have their own. They can guide your local hospital. They can guide you. Or you can go on the like NHS website and find. मतलब कि एज है कि हम बस उसी एज में दे सकते हैं या एट एनी एज हम? As I said, after 17 years of age, if you're adult, like 18 plus, you can give at any time, any age. Obviously, they'll have to screen the blood. They'll have to look into the medical history of the patient. And then it's fine. Then they go ahead. And it's as Mr. Mushtaq mentioned about, it's just a 15-minute procedure maximum. 5 to 10 minutes it takes to give blood, donate blood.
थैंक यू सो मच। मैं बहुत ज़्यादा आपकी मशकूर व ममनून हूँ कि आपने टाइम निकाला और हमारे ऑडियंस की जो है वो मालूमात में इजाफ़ा फरमाया। आप लाइन पे रहिएगा, अगर हमारे व्यूअर्स कॉल करें तो फिर अगर कोई क्वेश्चन हो आपके लिए तो फिर आप उसका जवाब दे सकें। जी ब्रदर मिस्टर मुश्ताक अली, आप आगे फर्दर प्रोग्राम को आगे बढ़ाएं। जी शुक्रिया, थैंक यू सो मच फरत Sayyida Farat Hussain. Now I will request our guest Sayyidul Haq Saeed and for an introduction. He's the lead organization of Citizens UK to throw some light on blood donation with the help of some statistics. Over to you, Sayyidul. Assalamu alaikum. Thank you everybody for the opportunity to be with you today. You've heard a lot of facts. There's a lot of information just shared with you right now. I can't see what's on the screen because I can just see myself at the moment. But and I'll just share whilst there is a huge need, there is a massive need on blood donation by the NHS. It's a constant need that we have, but unfortunately within ethnic minority communities the levels of donation are very low. So if you take ethnic minority communities as a complete group, you know, the numbers are around 46,000 in 2018, 2019, 43,000 in 2019, 2020. You heard the numbers earlier. We need many more, the NHS, a year. But out of the, you know, the BAME or the ethnic minority group, within the Asian community, that's even lower. So, you know, 24,000 in 2019, 2020 was the figure. And as the speakers mentioned earlier, within the black community, that's number is even much smaller. It's about 14,000 per year. So the concern that the NHS has, we've been speaking to our charity, Citizens UK, working with KSIMC and many other community groups, is how do they get the message across? You know, how do they share with people that there is a really important need for donating blood, because we need it. You know, I've been in hospital where I've needed surgery and I've never really stopped at that time to think, where did the blood come from? You know, it's been always taken for granted that it's there. And so particularly for ethnic minority communities, you know, the level of blood donation is very low, and within the Asian community and furthermore within the black community. So the request, you know, it's on your screens right now. The numbers aren't very high. You know, it might look tens of thousands, but the NHS needs far more than that. So tonight on your show and in your kind time, everybody, for connecting in is to try and get the message across. And the first point is to talk to family, talk to friends. And we heard earlier about the amazing work of Who's Hussein, you know, who are going arranging for people to give blood. So I think that's the headline message as it's on the screen, that the numbers of donors are very low in our communities. I'm from the Bangladeshi community, and you know, we are also included in that figure at the bottom. Have we lost Sayyido? Yeah. Okay. So thank you very much, Sayyidul. That was a very good description, and
I'm sure, as you said, that the number of donors are really very, very low. We need to increase the donors and the awareness that how important it is to donate blood. So having said all this, we are now really honored to have Sheikh Nuru Muhammad in our studios, and we give him a very warm welcome, Sheikh. Sheikh Nuru Muhammad, as we know, is a very renowned Sheikh. He's a prominent scholar known all over the world, and he's a resident alim here in Birmingham with Al Abbas Islamic Center, which is more commonly known as Clifton Mosque in Birmingham. Now, Sheikh, you heard various speakers talking about this important topic. So what, in your opinion, from religious viewpoint, how important it is to give blood, and how should people take it from a religious viewpoint? Sometimes they think that it's not allowed, or it's allowed, whatever. So would you please throw some light on this, basing this on Holy Quran as well? Thank you, Mr. Mushtaq, for having me tonight for this important conversation. And I'm really excited that we're having this conversation, and I hope and pray this is the beginning of more of such conversation within our communities on our local TV channels. As Muslims, as believers, as lovers of the Holy Prophets, wherever we may be, our guide is the Holy Quran and the traditions of our beloved prophets. Without an iota of doubt, we all know central to our lives is our health. Without health, there is nothing I and you will be able to achieve in our life, with social, spiritual, or whatever we do in our lives. And we know very well that beautiful tradition of our beloved prophet, where he made it crystal clear that there are two fundamental things in our lives. When we miss or we do not have them, we tend to realize how important they are. Number one, prophet said peace of mind, and number two, he said health. Meaning peace of mind, tranquility, and health are crucial, and we need these two in our lives. To such an extent, the Holy Prophet, when he was giving the commentary of that known beautiful verse of glorious Quran, ثُمَّ لَتُسْأَلُنَّ يَوْمَئِذٍ عَنِ النَّعِيمِ, that indeed on that day you will be questioned of the blessings bestowed upon you by Allah Tabaraka wa Ta'ala. The Holy Prophet, while he was counting or mentioning the blessings of Allah that we are going to be questioned about on the day of judgment, he mentioned health. That this health which is given to us by God is a trust, and we are going to be questioned about it. And I and you know very well, my dear brothers and sisters, that the Holy Prophet also said, benefit from 5 before 5 comes or come. One of them is health. That benefit from your health before you become sick. And so health is important. This is just to say, I as an individual, you as an individual, wherever you may be and whatever you do in your life, you need to take care of your health. Now let's come to the second discussion that I would like to share with you, which has to do with reaching out to those who are in need, to ensure that they also stay healthy and they are protected. We've heard it loud and clear from our guest tonight, from our sister who is a medical doctor, and from our lead organizer, Brother Said, and from our two hosts, how important it is to donate blood. Because you donating blood, number one, you are going to be rewarded by Almighty God, because you are saving someone's life, because somebody is going to survive and worship God and do good deeds because of the blood that you are donating. Let's look at Quran. As I said, it's our guide, and we all know this beautiful verse.
Quran 5 verse 32, God makes it crystal clear as to the importance of giving life to one soul. Quran says, when you give life to one soul, meaning you become a means for someone to live healthy, for someone to survive in this world, for someone to continue to be in this world. If you become Dalil, means for that, you'll be given the reward of giving life to an entire nation. Alhamdulillah. It's a very powerful verse. Quran 5 verse 32. You give life to one person, your reward is giving life to one whole nation. And of course, if one becomes a reason for someone to lose his or her life, the repercussion is also the same. So this is a calling from our beloved merciful Creator, from Allah, that we should compete in saving people's life. Again, our beloved Prophet on numerous occasions taught us the importance of relieving people of their hardships, of their difficulties. There are thousands of people out there who are in need of our blood to survive. Reach out to them, and you will never and ever regret for doing so. You will see the benefit of it in this world, and hereafter you are also going to see the benefit of it. The Holy Prophet said, "Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, nafasallahu anhu kurbatan min kurabi yawm al-qiyamah." Whoever relieves a believer or someone of his or her hardship in this world, his or her hardship will be relieved of him on the day of Qiyamah, meaning on the day of judgment. Then Prophet said, "Waman yassara ala mu'sirin yassarahu Allahu fi dunya wal akhirah." Look at it. First part of the tradition, Prophet mentioned believer, if you take care of a believer. But second part of the tradition, Prophet said, "Waman yassara ala mu'sirin," whoever makes it easy for whoever is in difficulties, whoever is in pain, whoever is in trouble. If you make it easy for that person, Allah will make it easy for you in this world and the hereafter. And then the last part of the tradition, Prophet said, Allah or God Almighty will continue to assist his servant so long as the servant continues to reach out to those who are in need. Let's take these traditions and reflect on these traditions. In addition to the verse we quoted earlier on, Prophet again mentioned, be mercy or be merciful unto those on earth, and the one in heaven will be merciful to you. People need our blood. We heard it from our lead organizer when he was in the hospital. Let's all try and donate blood, and we will see the blessings of it in this world and the hereafter. Thank you. Thank you very much, Sheikh. So beautifully you described that how blessed those people are who give blood, and how in the light of Quran we should all donate blood, because there are people out there in the hospitals who need blood, and because of various types of blood, as Dr. Aiza mentioned, it's so important for various people to give blood, because blood obviously is not just of one uniform type, it's of various types, and the hospitals, the doctors, the consultants, they have to match the blood. Till the time they can match the blood, they can't just transfuse the
blood. So as you earlier said, it's very, very important, and it's such a noble cause that you are saving somebody's life. What better thing than saving somebody's life? You get the ajr in this dunya and in akhirah as well. So it is so important, and hence the discussion on this topic. Now, Sheikh, we have discussed, I think, quite a bit on blood donation. Would you like to enlighten our viewers with organ donation, please? Thank you so much, Mr. Mushtaq. You know, when it comes to organ donation, but before I do that, I think it's important also I mention here, jurisprudentially, when it comes to blood donation, we do not have much of, differences of opinions amongst Muslims from different schools of thought. It is very easy and straightforward. When it comes to organ donation, yes, we have different opinions amongst Muslims depending on their schools of thought. My dear brothers and sisters, what is important first and foremost is to realize the need to save someone's life. That is very, very important, and Islam is clear about that. And so our scholars, depending on their schools of thought, discussed into details the question of organ donation. What we are doing here tonight is to stimulate discussions, is to encourage all and sundry, those who have tuned in tonight and those who will be watching this later on, to begin these discussions within your own cycles, within your own communities, and is to encourage our imams to discuss this on the pulpits, especially the Friday ones. Scholars from different schools of thought, when I talk of schools of thought, I'm talking of Islamic schools of thought, are of different opinions. There are those who are of the view that one is allowed to donate organs when he is alive, but not when he departs from this world. That's first group. We do have them amongst Muslims. And then the second groups are those who categorized or divided organs into two. We have a minor organs and we have a major organs. Example of a minor organ is blood, which we have just finished discussing. And minor organ, of course, again, is like bone marrow. And then the major one, of course, is the kidney and the likes. So the second group are of the view that when it comes to minor organs, you can donate them in this world easily without any hesitancy, if you like. But when it comes to the major ones, this is the second group. You can't donate them in this world, but when you depart from this world, so long as you leave a will behind for your organ to be donated, you are allowed to do so. So this is the second group. And then of course we've got the third group who have the view that no, you are free to donate while you are alive, and when you depart from this world, so long as taking your organ will not causes one's body to be mutilated, then you are allowed to do so. But if it will cause the body to be mutilated, then it is not allowed. So that's also another school of thought. And then of course the last school of thoughts are those who have the opinion that you are allowed to donate while you are in this world, this dunya, and of course you are allowed to donate also when you depart from this world, so long as you leave behind a will. So what I would like really to plead with you, my dear viewers, my dear brothers and sisters, wherever you may be, is that this should not stop from here. Take this conversation to your scholars, take these conversations to your schools of thought, discuss it with your imams, and then get the view of your school of thought, and of course go by that view. But what we are really emphasizing here and trying to encourage all and sundry is that saving life is crucial, and we need to compete in saving life. Thank you very much, Sheikh.
What you have suggested is fantastic, and we all know at some point in our lives or our loved ones' lives we may need organ transplant, but as you rightly stated, there still remains some ambiguity on the matter, and a lot of research needs to be done. We need to carry on this discussion as a community, and it would be fantastic as next step we get together with friends from health and religious background and unpick this topic and have a further discussion, inshallah, and we will endeavor to do that in the future. Now I'll hand over to my co-host Sayyida Farat Hussain if she wants to throw some light on this. यस श्योर, थैंक यू सो मच। बहुत ही यूज़फुल गुफ्तगू हमारे रिस्पेक्टेड आलिम दीन शेख नूर मोहम्मद ने फरमाई है, और उस हवाले से बस मैं थोड़ा सा अपने उर्दू के व्यूअर्स के जो उर्दू ज़बान से ज़्यादा वाकिफ़ हैं, तो थोड़ा सा उनकी बात को समरी करूँगी कि जैसा कि आपने ब्लड डोनेशन के हवाले से बात की, खून के अतिये के हवाले से बात की कि हर स्कूल ऑफ थॉट में अलाउ है कि खून का अतिया दिया जा सकता है, और आपने रेफरेंस भी दिया सूरह मायदा की आयत नंबर 32 का कि जिसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला इरशाद फरमाता है कि एक ज़िंदगी का बचाना पूरी इंसानियत को बचाने के बराबर है, पूरी इंसानियत को बचाना है, और ये बहुत हेल्दी भी है। हकीकतन जो हम कहते हैं ना कि हमारे इस्लाम में हजामा की इजाज़त है कि जो आप करते हैं तो कीप योर बॉडी हेल्दी, कि आप जो खून निकल जाता है तो वो नया खून आपका हर 40 आई थिंक अगर मैं गलत नहीं हूँ तो हर 40 डेज़ पे आपका जो है नया खून बनता है। तो अगर हम किसी को खून का अतिया देंगे तो हमारे अंदर कोई कमी नहीं आएगी इंशाल्लाह, और हमारी हेल्थ इम्प्रूव होगी। और जहाँ उन्होंने बात की जिस्मानी आज़ा के डोनेशन की, तो वो भी बहुत क्लियरली आप तक पैगाम पहुँचा दिया है कि मुख्तलिफ स्कूल ऑफ थॉट की मुख्तलिफ ओपिनियंस हैं, और बेस्ट इज़ कि आप जिसकी तकलीद करते हैं, जिस स्कूल ऑफ थॉट को आप फॉलो करते हैं, उनके एक्सपर्टीज़, उनके उलमाए दीन से आप कंसर्न करके रुजू करके इस हवाले से जो है मज़ीद इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। हमारा मकसद इस प्रोग्राम का ये था अवेयरनेस पैदा करना अपनी कम्युनिटी में कि इसके हवाले से जो हैं वो आगे बढ़ें और इसमें अपना हिस्सा डालें, और ताकि जो मुश्किलात पेश आ रही हैं, हमारे जो मरीज़ हैं और जो मुश्किलात में हैं, जो डोनर का इंतज़ार करें मुख्तलिफ डिज़ीज़ की वजह से। मैं ख़ुद एक्सपीरियंस मेरा हुआ है, मेरे हस्बैंड को जो है वो लीवर कैंसर था और उनका ट्रांसप्लांट हुआ, तो जाहिर है कि किसी ने उनको लीवर डोनेट किया, जब भी तो उनका इलाज हुआ और उनकी लाइफ का कुछ हिस्सा बढ़ गया। तो हकीकत है कि हम सब को न जाने कब किस वक्त इस चीज़ों इस सिचुएशन में आना पड़े और फिर हम जो हैं वो फ्रस्ट्रेटेड हों, तो बेहतर है कि हम इस हवाले से अपनी कम्युनिटी का और NHS का जो है उनके साथ ताउन करें, और एक बेहतर ज़िंदगी हम किसी को अगर दे सकते हैं अपने ब्लड डोनेशन के ज़रिए से या ऑर्गन डोनेशन के ज़रिए से, तो ये बहुत ही बेहतरीन सवाब जारिया होगा, और इंशाल्लाह दीन और दुनिया दोनों में हमें इसका अजर ज़रूर मिलेगा। आप कुछ और फरमाएंगे, या हमारे प्रोग्राम का वक्त कितना बाकी रह गया? मैं ज़रा कंट्रोल रूम से पूछना चाहूँगी। 10 मिनट्स अभी हमारे पास हैं, तो हम अपने व्यूअर्स से रिक्वेस्ट करते हैं अपने व्यूअर से कि अगर के वो लोग कोई क्वेश्चन है उनका हमारे स्कॉलर के लिए या हमारे डॉक्टर के लिए, तो प्लीज़ हमें कॉल करें, प्रोग्राम में शामिल हो, और ताकि हम आपके जो कन्फ्यूजन है, अगर हम इस मैसेज को कन्वे करने में कहीं हम लोगों ने अच्छे से कन्वे नहीं किया है तो वो कन्फ्यूजन दूर हो सके। तो हम इंतज़ार करते हैं अपने व्यूअर्स की कॉल का। हमारी लाइंस जो हैं वो ओपन हो चुकी हैं, तो आप लोग कॉल करके हमारे प्रोग्राम में शामिल हो सकते हैं। और मज़ीद कुछ आप गुफ्तगू करना चाहें? मैं कहूँगा कि anybody who wants to clarify anything about
blood and organ donation, please do call us live. We are live here, and we've got a doctor here, we've got a sheikh here, and we'll try and answer your questions as much as possible. And whilst we wait for our callers to call us, I'm so grateful to all my guests, and we'll try and see if they have to say anything else on such an important topic. So I'll go back to Sickle and see if he has any more comments on this very important topic. For me, this is a very amazing evening class. First, we have Sheikh here, and we also got Dr. Natvi here as well. So it was a science, also a fiqh class this evening. So what a very wonderful program. So I just, what I've learned from the message this evening on blood donation, which doesn't seem to be controversial, is make the niyat. The brothers and sisters in Who's Hussein are making it easy, but make the niyat yourself to go and give blood. And once you do it the first time, we become used to it. So in Birmingham, there is a blood donation center in the city center. They're making it easy. So, when you go, you're shopping, for the sales, you can pop in and then give blood. So, make the intention, go do that. And so that becomes easier. They will talk to you, in the center. They won't just, when you walk through the door, straight away within a minute, they'll grab your arm and take a blood off you. They will talk to you, and any questions you have, and they will answer. So these guys are highly professional. The second, on organ donation, Sheikh has laid it out really well, and in the kind of 4 different categories of thought. And I think the request there is, especially when you are having a conversation with a loved one, who is having thoughts about this, is, go and talk to your imam, go and talk to your community. You shouldn't see this as taboo. You should see this as a conversation. So at least as Sheikh kind of laid out, the 4 kind of groups of thinking within Islam, go and ask your imam, and go and ask your family, like, where are we? Which one are we on this? And so my dad is a alim. He's retired. So after here, when I go have dinner with him, that's one of the questions I'm going to ask. Dad, which one are we on this scale? I got an idea. I can guess it's one of them, but I don't want to say it on the program right now in front of everybody. But at least what you have given us, Sheikh, is a framework. For those of us who are lay people, who are not scholars, who are not clinically qualified, at least you've given us a framework to have a conversation with our loved ones and with our imams as well. So what I take from this is, first, the less controversial one is give blood. Even if you're not going to go and give blood in the Bull Ring or near it in Birmingham, where else you might be, just pop in and have a conversation. You don't need to, on your first instance, go in and just give blood. Have a conversation. Talk to people, and then the second is, have that conversation about organ donation, where you stand, because as the elders, the sister mentioned, having conversation about lived donation. So if you're still alive and you're donating an organ, as well, that's being more common. So what we're not trying to do this evening, is very helpful, is, let people walk away with a definitive answer, because what happens, everyone seems to like preach on others. But Sheikh, I found that really helpful and very beautiful, to be able to, lay out the categories and for us to have that conversation. And I think this is what the NHS wants to learn, is how do we, in our communities, we have this conversation. And thank you ever so much for your program. Now I'll request Dr. Aiza if she would like to throw some light on this towards the end, please. Yeah, thank you very much. So I think I'll talk about organ donation, because that's more, I think people have got more confusions about that. So as Sheikh mentioned about that one school of thought says that if the body is not deformed,
then they are allowed to have organ donation. So I just wanted to make a point in saying that, just to assure you people that when the organ donation process starts, the body is taken to the theatre immediately after death, and they do the surgeons, the specific like a specialist surgeon, they do this procedure in a very, very dignified way. They do the incision as they would do in a live person, and they'll stitch the incision afterwards. They'll dress it properly, so it is not mutilated. So that's just to assure that that's done in a very dignified way. That's one point. Second point I want to say is that last year more than 400 people died because they were on the waiting list for transplant organs and they couldn't get the transplant. And because we have got the minority people, ethnic minority, it's better for them to have organ donation from their own community, because we have got everybody has got different genetic makeup. So transplant patients have got lots of challenges because they are more prone to infections and stuff. So if they take from the same race, then it's much easier. Their life becomes much easier, the people who are recipients. So I think it's important, if we don't have organ donations from our community, then people of our community will suffer more, because so that's again sad. So I think everybody should be donating. Thirdly, I want to mention that because of these issues with people dying on the waiting list and not getting enough organ donations, the government made a policy of opt-out scheme. Like everybody who dies, now there's a policy, if they haven't made a decision in their life about organ donation, then automatically it will be assumed that they have agreed for organ donation after death. However, still, if a person dies and they haven't discussed anything about, during their life, they haven't discussed about organ donation on this topic, or they haven't registered any interest, then after that, doctors will not go and just take the organ away from their body. They will still discuss with the family, and if the family refuses to give the organ, doctors will not take that away. So that's another, I just want to assure people that that's another thing. Yeah. I think these are the main things. Yeah, the other thing is it's important to discuss your views within your families, because within your next of kin or within your own family, we should all be discussing those things. And if somebody is very clear that they don't want to donate their organ, they should go on NHS organ donation register, and they can register their interest, and they can say, I do not want to donate. And that's one way. And if they want to donate, they can say they want to donate, or even if they don't say they want to donate, it will be assumed that they have got no objections in donating after that. That's the legal scenario nowadays. Thank you so much, Dr. Aiza, for some very useful comments there. Now, I'll invite Sheikh Nuru to sum up his comments on this because we are short of time. So over to you, Sheikh. No, thank you so much. Thanks to Brother Saeed and our Dr. Aiza for really wonderful contributions. I would like to echo what I said earlier on. This is the beginning of the conversation, and we should take these conversations on board, discuss it with our families, discuss it with our imams or our religious leaders within our communities. And I would encourage our imams also to make some time to discuss this with the members of their communities and to let people understand their points of view depending on the schools of thought they subscribe to. And we heard it loud and clear. When it comes to blood donation, it's easy going, you know. So I will really plead with my dear brothers and sisters, let us try as much as we can to pop in, go to those centers, go to those hospitals, you know. Even if you're not going to donate your blood, as we heard it from Brother Saeed al-Haq, have some conversations with them, or just call your GP and talk to your GP about it, you know. It will definitely go a long way, and you will
forever be happy with yourself when you are able to do something like this. So please, my dear brothers and sisters, let us go out there. There are people who are suffering from our communities, and we heard it loud and clear from the doctor. We should not wait. Let this be a means of stimulating you to go out there and do something about blood donation and organ donation. Thank you so much, Sheikh. I thank all my guests and my co-host for taking part in this program and making this program successful. And before we wind up, I hand over to my co-host, Sayyid Farhat Hussain Sahaba. बहुत शुक्रिया जी नाज़रीन। अब हमारे प्रोग्राम जो है वो इख्तिताम पजीर हो रहा है। हम बहुत शुक्रगुज़ार हैं अपने रिस्पेक्टेड तमाम गेस्ट्स के कि जिन्होंने हमें अपना कीमती टाइम दिया और हमारे साथ अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो शेयर की है। और मुझे उम्मीद है कि हमारे व्यूअर्स ने इससे काफ़ी इस्तिफ़ादा हासिल किया होगा, काफ़ी मालूमात में इजाफ़ा हुआ होगा। वैसे अगर आप जो है मज़ीद इस हवाले से इस टॉपिक को चाहते हैं कि डिस्कस किया जाए और ज़्यादा डिटेल में इसके ऊपर बात की जाए, तो आप हमें feedback@hidayat.tv पे आप जो हैं वो अपने सजेशन, अपने क्वेश्चन, अपनी ओपिनियन जो है वो हमारे साथ शेयर कर सकते हैं और हम आपके मैसेज को जो है वो हम अपनी एक्सपर्टीज़ की तरफ रुजू करेंगे। और जो हमारी जो जमात है आप उससे भी कांटेक्ट कर सकते हैं, इस हवाले से मज़ीद इंफॉर्मेशन हासिल कर सकते हैं। बहुत शुक्रिया अगेन हमारे तमाम गेस्ट का और हमारे को होस्ट मिस्टर मुश्ताक अली वज़ीर साहब का और हमारी सिस्टर डॉक्टर आयज़ा नकवी साहिबा, ब्रदर सईदुल हक सईद साहब एंड मोस्ट रिस्पेक्टेड हमारे स्कॉलर शेख नूरू मोहम्मद साहब का कि जिन्होंने आज के इस प्रोग्राम में शिरकत फरमाई और हमारे व्यूअर्स की मालूमात में इजाफ़ा किया। अल्लाह सुब्हानहू तआला से दुआ गो हूँ पालने वाले चाहर मासूमीन के सदक़े में तमाम मुसलमानों को, तमाम इंसानियत को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, सेहत व सलामती के साथ रखे। अपना और अपने अजीज़ व अक़ारिब का ख्याल रखिएगा। हिदायत टीवी उसकी इंटायर टीम को अपनी दुआओं में याद कीजिएगा। वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।